Diaspora oye! Oye oye! Ikaze mu kiganiro Umuntu Abeho hano ku Muntu TV. Ikaze n'umutumire wacu, wibwire abadukurikiye. Okay, ama ku mazina yanje nitwa Nimbona Pasteur, sanzwe ndi Umurundi, nkaba ngaha muri iki gihugu ca Kenya. Ndi Umurundi mvuka mu ntara ya Ngozi, muri komine ya Ruhororo. Kuri Burundi Day uzoduteramisha niki? Kuri Burundi Days narumvise yuko hazoba hari igiteramo. Ninagirwa amahirwe yo kuba ndi kuri stade, nzobateramisha kubabwira umugani no gutwengesha abantu basaba bahari no kubabwira inyigisho zikora ko ku buzima bwacu no ku magara yacu. Yego. Urazi ikirundi neza? Ikirundi ndakizi buke buke. N'ibisokozo urabizi? N'ibisokozo ndavyibuka bike bike. Sokwe sokwe. Soma. So na nyoko bapfuye iki? Umwungu wo mu rubiri. Kuri ico gisokozo, ucumva ubwa mbere ico gisokozo, wumva yuko uwo mwungu wo mu rubibe ari umwungu bwoko ki? Umwungu wo mu rubiri, ngerageje kuvyumva, umwungu, ico kiyoti, ico gihwanya ndakizi, ubwo rero sindiko mfata isiguro neza cyane. Neko wumva ari so na nyoko bari bapfuye umwungu wo mu rubibe, ninde yari yarawurimye uwo mwungu? Bashobora kuba ari bose. Ndaguhaye ikaze kuri Burundi Day uwo munsi. Sawa, tuzaba turi kumwe. Audio Jungle.